Keziah. Bye-bye. Ma-work anay Mommy, ha? Bye-bye, Mommy. Bye. Ma-work anay Mommy. Okay? Bye-bye. Play la anay ikaw dida. Snack na la, ha? Damo man ikaw snack. Di ba? Bye-bye. On the way ako yana, ha? Ha Hotel de Fides. Kay adto yana it akon client. Ngan it akon kakaptan yana is hi Doktora Christine. Doktora Christine. Hiya yana it naka-book. So, updi ako niyo. First time ko ha Hotel de Fides. So, matatabo hito. Kay kitaon naton kon ano, mahusay ba liwat ito nga hotel. Kay may pool kasi ngadto, kay nayakan hi Doktora. Nayakan hi Doktora, kuan kuno. Mag-swimming anay hiya, so, okay. Amo dira ako nagdadali yana. Sige, jeep ko la, kuya. Jeep nira ngay-an. Jeep nira. Diri gyap akon. Nira. So, jeep nira, diri man aton. Diri man liwat akon. Adi it akon pasahe, kuya. Adi na kita, Hotel de Fides. So, nayakan hi ma'am. Pag-adi na ako ha lobby is tawagan ko hiya. Okay. Kay ambot kon ano hiya nga room. Okay, wow, mahusay man niya didi, ano. So, adi na kita, Hotel de Fides. Hotel de Fides. Hain na niya kon? Mahusay man niya ngadi. So, so, wow. Mahusay. In fairness, mahusay ngadi. So, in fairness, mahusay ngadi. Pero waray pa hi doktora. So, hulaton ko la. Pero gin-message ko na hi doktora eh. So, mahusay. Waray pa man. Waray pa hi Doc, so. Ano siring ni Doktora? Wait lang. Ano lang? Nasa ni Doktora? Anay la kuno, pero sige lang. Grabe yana kapaso, guys. Mga mema ko. Super yana it kapaso. Uho, bumakat na, nag-itom na kita didi. Agi it sirak. So, grabe yana it kapaso. Grabe yana it kapaso. Bongga hi doktora, nagpa-book talaga hin hotel. Kay gusto kasi niya is makapahuway gud talaga kuno hiya hin maupay. So, nagpa-book hiya nga diha Hotel de Fides para at least feel niya it iya pagpa-massage. Feel niya it iya pagpahilot. Kay damo kasi kuno yana it iya inaabat nga masakit. So, pero daan la liwat hiya nagsarit ha akon nga makuan anay kuno hiya, ma-swimming anay hiya kadali. Kay maaram ada siguro na hiya nga after hiton hilot is bawal na hiya maghulos. Pamati ko, ginsumatan na ada hiya ni ma'am. So, adi la anay ako yana. Na-wait, adi la ako yana ha lobby. Adi la ako yana ha ira lobby. Kay di pa ko, kasi ako maaram kon ano nga room. So, ginhuhulat ko la hi doktora. Mahusay nga di, in fairness. Hataas hiya nga building. So, bangin soon mapakiana ako nga di kon tagpira it ira room kay may swimming pool kasi ira didi. So, bangin kon kaya naton it budget, bangin didi ko na la ada ipasyada it akon husband and my daughter nga di hini nga hotel para kay ma-birthday na ngay-an hi Kizaya this 27. Kitaon naton. Papakiana ko. Ipapakiana ko niyan kon natagpira ba didi iton room nira, kon affordable ba. Kon afford ba naton it ira room. Kay para at least ma-enjoy ni Kizaya it iya birthday ha swimming pool. Gusto ko kasi magkarigo ngani hin dagat since summer naman kita yana didi ha Philippines. So, gusto ko maka-experience kami hin summer nga mangangarigo. Mag-swimming ba? Ma-swimming it akon daughter kay adto la man gud iton hiya ha, nagpe-permi hiya house. So, ha iya birthday, bangin asya na la ada it akon kuan, it amon way hiton pag-celebrate. Praktikal la ba? Para waray stress nga damo. Since pagka Monday, may-ada ko man client. Sunday kasi ito nga iya birthday. 27, April 27. So, bangin try ko pag kuan niyan, tour nga di it ira, ano kon. Kay kun ha dagat kasi, baga diri ko man kuan. Para ha 3 years old na baby, diri pa talaga ako comfortable ha dagat. Ikakarigo ko hiya ha dagat. Labi na kay dida han, ano, Easter Sunday, waray kami hadto makapangarigo hin dagat. Or waray kami makag-swimming ha pool. Kay maaram kasi ako liwat nga puro sadto puno. An mga kariguan, puro sadto puno. An mga taga-Tacloban, mapakadto ha iba nga kuan. Ha mga higrayo kay, kun didi la kasi liwat, ha harani is puno adto sigurado. Inferno. Good morning, and ha iyo mga mema ko. Good morning. Pagkukuan ko pala ha, pag-uuli ko pala, actually, alas 12 na ako nahuman. Shocking. So, sayang, na-full an akon storage. An akon phone storage. So, waray ko ka-capture an mahusay nga view ngadto han akon ginkadtuan yana. Sayang, sayang. Gusto pa gud adto igpakita ako ni Doktora an pool nira ngadto, hadto nga hotel, kay mahusay talaga, as in, sulit ba? Nagpa-book talaga hiya hin hotel para la masulit niya an massage. So, sayang, pero sana next time. Ha, kung makapa-book man ako ngadto hin kuan, siguro, kanan family kuan ba? Baga, maupay an ira pool, mahusay kuno, waray pa ako kumita, pero ha kumpangan la, ha ira pala lobby, as in, mahusay na hiya, Hotel de Fides. Nakadto ako kanina. So, an akon client, hi Doktora Christine. Hi, shout out ha imo, ma'am. Shout out ha imo, Doktora. Thank you, thank you so much. Kay malain na talaga kuno niya pinamamati. Tas every night na la kuno hiya nag-chill. So, amo adto, nagkuan na talaga hiya akon. Nag-contact na talaga, nagpa-book na talaga. Actually, an iya friend, an iya nga client ko na dati pa, amo na talaga an nagkuan, nagpa-book para iya. So, happy ako an iya, an amon kuan ka, an iya, ha iya company. Thank you. Amo it iya doktora ha EO. Didi ha may Gaisano Central. Kay an una, nakadto hiya ha may North. Ha may Robinsons North. Hiya naka-assign didto. So, nagpabalhin hiya kay na-stress hiya didto. Dako nga kuan. Dok, di ka na ma-stress. Balita. Salamat, Dok. Thank you so much. See you soon, siring pa niya. See you soon. Kay umayon hiya. Kay diri talaga kuno hiya napamasahe. Kauna niya an yano la. Same kita han para san iba dida nga relaxing massage. Ta kay diri man. Kay therapeutic man gud it aton ginhahatag nga service. Therapeutic massage. So, hiya mismo nakasiring nga, "Grabe, yana pala kuno, Jess." Nagkuan hiya, naka-feel talaga kuno hiya gaan ha iya. Kay an akon ito explanation ha iya is maybe mga para, for me, mga after 3 days mo pa ito nafe-feel. Pero para iya na, yana pala kuno, na-feel na talaga kuno niya. So, damo liwat kasi niya magul-ol. Nahulog hiya ha kuan, ha, nga nakaturog hiya siguro kanan kakapoy. Eh, ada passion gihapon niya. Same kami passion niya iton kuan, it amon trabaho. So, amo ito, an heart and soul, ada gud ha amon trabaho. That's why feel ko an iya stress nga dinara. Sayang lang talaga. Di, waray ko ma-capture liwat an lugar. Nga gusto ko unta i-share ha iyo an lugar kay kuan, anak. So, amo adto kisaya na ako nansasamok. Kay gusto niya kitaon ko hiya nga nakaon hiya. Okay, sige, you eat there lang. You eat there. Kay pag-ulpot ko, waray pa kuno hira kumaon. Intalon man. So, nangaturog kasi hira. Timing lang. Alpot kita nagkamata liwat hira, so. Amo la anay ito for today. Kay bangin na la ma-full it akon kuan, diri na liwat ako maka-edit.